ram lokhan ram koi ram itai le lokhan itai le sita ni apa sudah nambah hah tamani an kun salsi man kun salsi man sade tam salsi an ko khede dore an ko salsi nai yang nasi deh ana neng ambe charo jibon tolong itu musuh na tolong musuh apa sih sade tolong musuh yang neng dia itu salsi ruang tong maya enggak na an kang itu ang kami nang hang saya malah dapat tong maya ang tang itu nak belang go apa tang sana nah neng anu dukhur juga dukhur apa tang sana nah sade ang hamdan ang nak apa nah Kha Bwsa Gwnak de karak mani tahu sekak matau apa nah sade ni kena betul sih tang neng Ama bakray gi saman era de mayong sade ne mayong 그다가 저라 하다가 joto kuma jang bakray sade ni sabe tolong sade apa tolong na bawa tolong sade sade 똥나 양 살 집안 sabe tolong nai sode Apa? pho apa dah na bawa sade 안 칼타나 별로 칼타나 안 똥나 bawa tolong ni tolong kubur sade pertama 뭐 똥나 खाना बिचार सा तो सुस्ता हो इंदा सा खाना बिचार सा दे उ तखन थाले पु तखन ताउसना sayo ka han sayo ste ase hangle de be rakhinon thami besar saling tahu Ke guys norok nugman khana oburi ni tomu oburi busaino khibui busa masa ganang buri busa basa ganang busano khairuk jagya busaino khairuk jagya hamjagya agi kajak fur kajak gei takhai tomung sitara Kwbwni Chwla Bai tongmani bagei busaino nasile thangka engke busaino bhaike nasile jakabo Kwbwni Chwla Bai Khar thangnani bagei busa butui siniya busano pogei busaino khibui khar thangka buri olokhi ni tomung norok nugman khana bwrwi sindal ni tomung norok nugman khana bwrwi hai sindal tai dunia krei karon hitamo bwsani khibui bo kharei Kwbwni Chwla Bai thangai songchar jibono nung mane nung jibono songchar suki purno khai nung tongoi manya nung abo kaisa wan sukde nung kentuba nini bwsani khibui nung thangka nung Kwbwni Chwla Bai nung tebo birman nangkha nung nini bwsano khibui nung thangka nung tebo wan sukmani kolokma nini thani phainani jora nangkha Okay, nini wansuk thai tabuk wansung khibur wansung nangnai tongtuti wansung nangnai haino jora tongtuti nung obono manu chati tongtuti nung wansuk than nangnai nung bwsa no nung jemon khiwi thangka nini wansuk thai kwbang manu jora phaikya nung obono wansukya nung nini thangpuru thang tonghotok nung tabukhai nini atonghotok mane tonghotok nung tabuk nini abo moja nung mannani jora phaikya karon tam saidima norok hai bwrwi rok obo hai bwsa bwtui rokno khibui kharmani bagui no takhai bo tamsaka tosi tonglia phun bwsai bai bwsaino khibui bo tosi tonglia ang je kharthangmo chalabai tongsine hi saitongo tongdi nung kharthangmo chalabai tongdi haipano nung nini tongthai jaga krikha nini tongthai jaga nung tai nini asuk jorano nini tongthai jaga bwsa bwtuino nung khibui thangka nung tai tongthai jaga nini krikha buji khada norok hai bwrwi rok no desh no ur phnango hambai oro nugman khana Chwla Bai bwrwi ni tomung lachia gari o daitalang jakha naidi lasimani krei kirman krei o bwrwi rokni dehar rok bai o chwla rok bahaigai nahaka o bwsano khibui bahaigai thangmankha norok o chwla bo kintu ba kaijangna hnui bo mo bwrwi bai tongmaya kintu ba laso manjagui se tabuk o hai khlaijago ge o bwrwi jemon bwsa bai tongya ni thangka nung nini wansungmani kwbang mano phaikya nung jemon tabuk nini Kwbwni Chwla Bai nung thangka nung one time si nung haino hai nung taisa o je thangman Chwla Bai nung khibui rijangnai 100% guarantee ri sawo norok hai bwrwi rok jibbono phano bui bai narak jagya norok no time pass ni bagui se o chwla ro use khlaio buji khada norok no time pass ni bagui use khlaio norok abono sia norok thokijago bwsa kam khaiei phikung guja khai norok no chari khana wa bol phalui chari khana kwrwi ni poti kwrwi to phano norok khasia norok khai tamo nogo tongtui Kwbwni Chwla Bai phun khaiei kok sawi link khaiei Kwbwni Chwla Bai obo hai samung sitra khlailaiu jora naha lai bwsai nogo krwisani buji khada hambai norok nini bagai asukno kajak bwrwi rokni bai kaisa kok sanai ang bwsai hingklai bele bairao thangthangoi kam khainai bihingno rang rohau
mas potino yang bairao kam khamani busu cost norok to saimano na amte buri rong no tam khlayan mujung sagari amte buri ro busani rang na nawinai selani barao thang khui phainai u abo kajak jang mane onyoni busai amte rok bai thulai nai ei amte rok le bolai nai arang no west khlai amte buri rong no norok tam khlayan mujung sagari ano comment section kitcha sadi মানে omo bwrwini tomung norok nukman khana bahai chini borok ni bisingtwi omthai phunugui belaini mosalai tabuk viral wngwi tongo dine din baria sal bat korea obo hai mangse omthai phunugui reels video swnamlaio tamoni bagui omthai phunugui reels video ba asuk swnamna nanglaikha Kwbwni Chwla rok nijini girlfriend tongwi bai khlai maya gajada musai maya glai girlfriend tongwi manya gajada tamni asuk dam rilai Hingke bono swngnai do nini bwrwi ja tongkhaita bo jibono bono i tongun saglak kirimani krije norok busuk thokai sema masano sela masano hani bwrwi tin charjon hai ti tongnom sungago selarongno single sama khskanai kwa haipano nei lai sarmu krikha norong om ta thangdi taru thangdi omti selarong kwa omti sejila selarong kwa nung taru thadita nung tamni situtile nung yasi kongma mai khosa chai tongile nung borok bai nung thoki jangna ba nung bo borok kaisa ngini asai phegena bele ta thoki jagdi selarong bai thoki jangnani lama ta thangdi karon hingkai nono jekunu borok no thoki da samung khlaiman obos chesta khlaio hingkai nung asuk siji dong hingkai nung tamni jela samabe ba nung thangna ba jela faidi hingkai ba nung thana kok diba ei obo obni bagino jini borok bujia sujia bhi gnang dang tofra sikla dang tofra bujia sujia ngino kharmani birmani besi kaijak bwsai bihik talangmani nung bwskang video nukhna aro ar jagao amti mangse viral wngwi tongo oboni bagini ungu thoki jangnani digi ta thangdi karon hingkai siditui nung ta thoki jagdi tamoni bagui nung thoki jangna ba karon hingkai nung asuk si tong hingkai nung bo ta thoki jagdi bui bo ta thoki jagdi kebo phon ta thoki jagdi bwrwi rok bo kaijak da sikla dang to hawan sugui babiui thangdi chwla bai thangna hingke bujikha ulta sai tong do angabo mane selarongno ang ani bwrwi tongo ani girlfriend tongo nei sai tongma khsuk khnai aku ang single hini mang sai tongo bujikhada hingke abon one of tang bo asuk se selarok single mang hingkai tangi sing selamaya saka asuk single hingkai chwlarok no chung tangi manje ni sao nung abon ang nono kaham kai sai khnai ruwa nung kaisa bwring doha nung bomo hai ব্যবহার bobo hai choritor hin nono nai no bwrwi rok tlangya karon hingkai tamni bagui nono thajing sama hai karon hingkai chwlarok no bihi gnang wansuk maya langhana thokiwi obo hai sao bwrwi rok no ni sama hai a system phaio karon hingkai tamni bagui bwrwi rok no bo chwlarok wansugui nung bomo hai choritor hin kajak dang doha sanga sinir khulogui da obo hai gorogui samung khlai doha atingui no chwla bwrwi rok no chwlarok khai mane buji suji wino nahaya abonyo nono bo bui nahaya na ang ja asa khlainai mani bujikha tongo bwrwi sitran bagai selamaya takhono haike saisung berai mar tongo nikida ri kutung sima kanli ai ko body bukari hingke bui bese girlfriend boyfriend berai lai tonglai khina saiman ngora tam saka bwrwi sitra ngai chwla manje ni sao bwrwi sitra phon chwla mano bwrwi sitra ni bo chwla tongo chwla sitra ni bo bwrwi tongo tamoni bagui manje ang saikhnai ruwano tamoni bagui kaisa bwrwisuk ngui matong mukhang hoyei bini swabab charito hamya omuk hamya bono chanai se chwlarok bono chanai naiei erpor se chwlarok tlang hai talangnani antaji hamya lama mazaro khojai talangui laso birman chawi kuno lab krui bujikhada manaikung norok saimanana abo karon hingkai antaji pandaji bwrwi rong talangui kaijak dang doha sandar sinur khlogui da lama mazaro berai tong ha badar masni sima hai abo no buji suji saimani no mane bom hai bwrwi chorito hining to hanei buji suji wino jekun chwlarok bo khosao langkano lama manei ahaina budul hai khojai talangya bujikha abo nono ang saikhnarika tabo haino kwbangma jagao haino hamti khlai sungke nadi ko saisung na haino haike fight khai laibo omo haike na bachelor mangma thangsinai hima takta akon tam sanai bwrwi sitran bujotan khar thanglayo
sana hamdiya so sap tongbai ango biru da khangke contact number de ang login call khai tong tabukni jorani wansung mungboti saiman sabono sabo thokiwi kharman sabono saga thokiwi samung khalai kalangman samung hamya khalai kalangman abosi bisi wansuk layo bujika karon hingke bobishotni future ni kogno kebo wansuk lailia karon hingke nono tini ang samung sidra khalai kalang thanai obono se wansugu je bini tini sujug manka nono samung sidra khalai kalang thangka abo hemangse tabukni borok wansuk layo nung bori chalama yani ba borok norok wana jaktong nungba nung chala maini tawana de chala haini mannai chalani bagai obab korei hazar koti chala tongo karon hingke nungo kaisa badron masni hai gorok tongnai chalano nungbo na haglak aboni bagai nonang saikhnari bo bujikha 저번에 캐시고 드레스로 간게 베라고 탕모라고 이거 부자가 야스까죠 이게 너 동해죠 어디게 사이 더 크비도 캐는 그죠 람방 와이 돈 이게 좀 대바자로 많이 시고 드레스 가이 다나 비네 프렌즈 말해야 돼 Aide borotam saka oba he kanei deresuk sumui khalai tong hangke video kwbangma shoot khalai ka hangke kwbangma rang earning nai mannai sung rang mankhe chi kokni bo saitongo ari norok ni rang ni bagui simin norok obo hai ing tongmasidi norok norok chorito hin hingjangma rok kubuni loisitra ung tongo ni hingjangma rok norok tawan sugbasidi norok rang ni bagui simino social media nukjagui oba ke ri farasa kanei musang ya haike norok obo haike mangno khlailai tongsidi video norok no tei seinyo si bujogui bujiu norok tei bujiglak munusurok norok no posuno aming no sei bujiu kutu hingkai phayu borok norok no bujiya norok no bujiri maya je sukon sadi norok no taitamo bujognai munusurok saimang kata norok awa he khaika hingkaise video earning bario omugungo ni saitongo lachiya da norok ni soriwo nin sori lachima kride Bwtwi Bwrwi Sindal nungbo norok ni soliwo kichapano khunjutui khanamaro krija khunju nathongnani ni khunju nathongnani ni Bwrwi Sindalok se obo hai ingu obo hai ke dera sanamui video sanamu ko earning ni bagui saiman kada